Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ақырҭуа национал-шовинистцәа иаартны ирҳәо иалагеит Аԥсны аԥсуаа ишәыдгьылӡам, ҳара иаҳтәуп ҳәа. Дара лассы-лассы Аҟәеи ареспублика егьырҭ араионқәа рҟны ауаа рацәа злахәыз амитингқәа мҩаԥыргон. 1989 шықәса ииуль 15 ауха аидыслара ӷәӷәақәа ҟалеит Аҟәа. Усҟан иҭахеит аԥсуаа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Асовет ҳәынҭқарра амч каԥсацыԥхьаӡа ашовинизм зшьа иалаз амилаҭқәа еиҳа-еиҳа рхы шьҭырхуа иалагеит, дара рыгәҭа игылан ақырҭқәа. Қарҭаа ирыдыркылоз ақәҵарақәа инарықәыршәаны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҿыҵны Аҟәа иаадыртит Қарҭтәи ауниверситет аҟәша. Ииуль азы уи аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иаҿын Аҟәатәи уажәтәи актәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аԥсуаа изныкымкәа дара ргәы рҽанырҵахьан изҿу аус ааныркыларц, аха ақырҭқәа рус нарыгӡон. Ииуль 15 ашьыбжьышьҭахь раԥхьатәи аидыслара ҟалеит актәи абжьаратә школ ахыбра аҿаԥхьа, анаҩс уи иамҽханакит аҳҭнықалақь ахәҭак. Ахәылбыҽха аԥсуаа рҽеидыркыло иалагеит Ленин ихьӡ зхыз ашҭаҿы. Ааилашәшәымҭазы Аҟәатәи ашьхаҟынтә ақырҭқәа маҟҿаҳәара ҩахыс рҽеилыхны аидарашьҭыхга автомашьынақәа ирықәтәаны аԥсуаа ирыжәларц ишааиуаз, ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа авараҿы Тҟәарчалаа арҭ ҟәацга агәыдҵан иааныркылеит. Ауха иаашаанӡа аԥсуаа Аҟәатәи ашҭеи аиҳабыра реилазаара аҩны ахыбреи рҿы иҟан. Уи аамҭазы Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшьаҿы ақырҭқәа иҭадырхахьан Кәтолынтә иаауаз ирылаз алашәриақәа ҩыџьа. Аԥсҭбарақәа ҟалахьан Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Уи аамҭазы Очамчыра ақалақь Аалӡгатәи ацҳа иқәсны Аҟәаҟа ажәылара иаауаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Акыр иуадаҩын дара раанкылара. Аха усҟан апартиа Очамчыратәи араионтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩыс иҟаз Сергеи Багаԥшь уи иҽазишәеит. Абри дрылаланы наҟ сцоит, иҳәеит, срацәажәоит, иҳәеит, абарҭ, иҳәеит, иҟоузеи уаҳа урхьы заҳауа аӡәгьы дыҟаӡами ҳәа, уахь дцеит. Дцеит, ацҳа дықәланы агәҭа днеиуан, дрымшьҭит. Аԥсуацәа ракәӡам, агырцәа ахысра ианалага, ақырҭцәа ахысра ианалага, дыхәхәаӡа дзаҟароу жәбоит ҳапрезидент. Дыхәхәаӡа дҭеит, ацҳа дықәиеит, уаҳа царҭа имоуп. Ашьакаҭәареи аԥсҭбарақәеи раԥырҟәҟәааразы Москвантәи Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәоит СССР аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа зҭаз аҳаирплан. Дара ирылшеит еиҿагылоз реидыгара, аха ақырҭқәа аԥсуаа рышҟа ирымаз агәаӷ шыҟац иаанхон. 89 шықәсазтәи ахҭысқәа шәрылахәын ҳәа аԥсуаа рҭакра иалагеит Қарҭынтәи иаарышьҭыз апрокурорцәеи аусҭҵааҩцәеи. Абра допрос ҳәа сахьнаргаз, очная ставка ҳәа сахьнаргаз иаасыкәшан саашьҭыркәыцәаан, сахьыҟазгьы аӡәгьы изымдырӡо, уу, Аллаҳ, хыхь ажәҩан ҵаҟа адгьыл ҳәа ишырҳәо еиԥш, абас саашьҭыркәыцәаан срыман МВД сынҭадыршәит. Стәагәышьоуп, иҟасҵари? Сымацара сҭакын. Одиночная камера, 10-я, по-моему, или 11-я, сгәалашәом, 10-я, по-моему, камера, сымацареи аҳәынаԥқәеи сареи. Ҳхы аабырҵәо убра ҳтәан. Ас Гәдоуҭа аагылт. Даараӡа исхаҵгылт, даараӡа исхаҵгылт, аҳәса нымхеит, ахацәа нымхеит, зегьы атәыла дырбго иалагеит. Да, убырҭ ирыбзоураны ҳәоуп са сгәы ишаанаго, арахьгьы доказать рзыҟамҵеит. Убырҭ арахь иангыла, голодовка итәеит, ана итәеит, ара итәеит, адунеи аадырҳәуа ианалага, ирулакгьы, в общем, 11 мш сҭакын, снасҭыргагәышьеит. Усҟан СССР Еиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Владислав Арӡынба ибзоурала Москвантәи иаауеит адепутаттә комиссиа, иҟалаз ахҭыс азы аиаша шьақәдыргыларц. Аԥсны жәлар рфорум аидгылара иалшоз зегь ҟанаҵон ақырҭқәа рганахьала иҟаз ақәымчра аанкыларазы. 1989 шықәса ииультәи ахҭысқәа еилыхха иаадырԥшит, ақырҭқәа иахьакәымзаргьы уаҵәы еибашьрала Аԥсны ишақәлоз ампыҵахаларазы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа республикатә уаажәларратә еиҿкаара аруаа ааԥхьара ҟанаҵеит Аԥсны Жәлар Реизареи аиҳабыреи рышҟа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи иара убас еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа аҳәаанхыҵтәи аҳәынҭқаррақәа рахь рныҟәара алмыршаразы Қырҭтәыла аиҳабыра ирыдыркылаз асанкциатә сиа Отхозориа Татунашвили инамаданы. Қырҭтәыла амаҵзура ҷыдақәа иршьыз, ирӷьычыз Аԥсны атәылауаа рсиа Алик Хышба, Давид Сигәуа ҳәа ахьӡҵаны, аруаа Жәлар Реизара аиҳабыра ахәаԥшразы ирыднагалеит. Аҳәарагьы ҟарҵоит уи иаарласны иахәаԥшразы. Асиа еиднакылоит 26-ҩык рҿынӡа Аԥсны иаҿагыланы еибашьуаз, иара убасгьы аибашьра ашьҭахь аҭынчра аамҭазы Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа ацәгьоурақәа мҩаԥызгоз Қырҭтәыла архәҭақәеи адиверсиатә гәыԥқәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиҿкааҩцәа ирҭаз ааԥхьарала даҭааит Москва имҩаԥысуаз ашьапылампыласразы адунеи зегьтәи ачемпионат аркра. Ачемпионат аркра иалагаанӡа имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини иаазыркьаҿыз реиԥылара. Ачемпионат афинал аҟны еицыхәмаруан Хорватиеи Франциеи еизго ркомандақәа. 4-2 ҳәа аиааира ргеит афранцызцәа, дара иранашьан ахьтәы храҿа. Арҭ амшқәа рзы иауз ақәыршҩы бааԥс ашьҭахь Гәдоу аӡиас аӡыршьҭра иҭыҵны азааигәара инхоз анхацәа ирыҵаланы аԥхасҭа рнаҭеит. Иахьа ҳкорреспондентцәа еилыркаауан Гәдоуҭа араион ахадара арыцҳара иақәшәаз цхыраарас ирзыҟарҵарц ирылшо. Амш цәгьақәа раан аӡиас Гәдоу азааигәара инхо ауааԥсыра ргәырҽанӡамкәа ирыжәлаз аӡы рыҩнқәа ирыҩналеит. Уи иахҟьаны актәи аихагылаҟны ирзыҩнагылаз аҩнымаҭәахәқәеи амыругақәеи ԥхасҭахеит. Иара убас иҭахеит аҩнтәы ԥсаатәқәа, аԥхасҭа ҭоуп ауҭраҭых. Ауааԥсыра иазгәарҭеит изныкымкәа ихыҵхьоу ари аӡиас акыр ишаргәамҵуа. Шьымҭан ақәа алашәеит. Иаразнакала рыҩнала иныҩналеит. Холодильникума, икухниума, акымзарак акгьы ҳзаламгеит. Ахәыҷқәа рымаҭәақәаҵәҟьа наша рнапаҿы еилабааны рызегьы еилажьуп, просто ахәыҷқәа аделақәа аарыкәыршаны иҳаманы ҳандәылҵит ауп, и всё. Изныкым иҩынтәым, иара ихынтәым, сыздыруам. Ихаҳҩыз аума, ҳауҭра хәыҷы ианаҟаҳҵаз рызегьы полностью ыӡит. Ҳахәҭқәа, ҳшәышәиқәа. Амашьына уи агараж вообще ҳазахьымӡаӡеит, уигьы уа аӡы иҩаҵҵоуп. Аӡы антәа анхацәа ибааӡаз рыҩнымаҭәақәа адәахьы идәылыргеит, аха макьана аҩнқәа рыҭӡқәа цәаакуп, ирыҩнажьуп алыкь. Аҩнқәа рыкәша-мыкәша акәзар, ахаҳәымҿыхә кажьуп. Аҩны ҳаҟан, ҳхәыҷқәа ҳаманы ҳаздәылымҵит, ак ҳзышьҭхуам, ак ҳазхәныгом, адәахьыҟа ҳаздәылҵуам, зегьы еиларҩынтны, нахь ирҳәыз ақәа зегьы уажәыгьы иаҳмыӡәӡәаӡацт, абрахь иҟоуп. Хәыҷык ашьҭахьла иааит, ваннаҿы, ванная комнатаҿы иааит, уигьы ҳәынҵәыршьшьы, хәыҷқәа ҳаибарҟыжо, арыцқьара уажәыгьы арыцқьара ҳаҿуп. Арыцҳара иақәшәаз зегьы еицҿакны ирҳәо акоуп, Анцәа иҟынтәи аԥсаҭбара ҳәа акагь шыҟамлаз, насгьы дара гәыӷра шаадырԥшуа аӡиас хымҵларц азы изыхәҭоу аусурақәа мҩаԥганы уи азҵаара аӡбара ԥсыхәак аиуп ҳәа. Аӡы зҵалаз аҭаацәарақәа ирҭааит Гәдоуҭа араион ахадараҿы иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа. Дара аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа амҽхак зеиԥшроу анышьақәдыргылалак ауп алкаақәа аныҟарҵо анхацәа ацхыраара рыҭаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ашьхахь уназго амҩа аҿықәан иҟоу аӡыршә иаарласны аусура иалагоит. Аҟәа ақалақь ахадара ари ашьха аибашьра ҟалаанӡа иамаз ахаҿра азырхынҳәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. 2500 шықәса инареиҳаны изхыҵуа ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа иахнагахьоу маҷым. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара ахаҿрагьы аҽаԥсахуан. Аԥсны ҳагәеисырҭа Аҟәа рбарҵазы арахь иаауаз асасцәа рхыԥхьаӡара маҷмызт. Асовет аамҭазы Аҟәа ахаҿра асимвол хадақәа ируакын Аҟәатәи ашьха, иахьа фуникулиор ҳәа изышьҭоу. Араҟа акәын ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи раамҭа ахьырхыргоз. Иара аҳаракыраҿы иахьыҟоу азы ақалақь зегьы унапсыргәыҵа иқәгылазшәа иубоит. Ари аҭыԥ ахылаԥшра бзиа аман, ақалақь ауааԥсыра рхатә гәаԥхарала еидгыланы ианаамҭаз идрыцқьон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ари аҭыԥ хылаԥшрада иаанхеит, ауааԥсыра уахь агәамсам еизырго иалагеит. Анкьа Аҟәатәи ашьха иамаз ахаҿра еицакит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ахадара Аҟәатәи ашьха иамаз ахаҿра азырхынҳәра рҽазыршәоит. Абар мызқәак ҵуеит хәҭа-хәҭала ари ашьха арыцқьара иаҿуижьҭеи. Есымчыбжьа араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала урҭ аусурақәа ахылаԥшра риҭоит. Хықәкысгьы ирымоуп Аҟәатәи ашьха иамаз ахьӡи ахаҿреи азырхынҳәра. 50-60 шықәса раԥхьа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абра еизон, абра ихалон аҿар, абра ԥсшьарҭас, тәарҭас, гыларҭас ирыман. Убри азыҳәан ҳаргьы убас ҳаӡбеит, зны-зынла аҿар царҭа рымаӡам, инеиуеит, исыҳәоит, абра апаркқәа рҿы иҵегь аҟәардәқәа ҳзыргыл, иҵегь абра атәарҭақәа ҳазхаӡом, царҭа ҳамаӡам ҳәа. Убри азыҳәан сазхәыцит абри ҽа царҭак раҳҭарц азыҳәан, ҽа ҭыԥк, дара доуҳала иҵегьы ирызҳаратәы иҟазҵаша, абра аԥсабара иагәылаланы иаҳа иахьырбаша, хыхьынтә нас иара ақалақь уахьынхо уаналаԥшуагьы иаҳа ҽа гәалаҟазаарак унаҭоит азыҳәан, ҭыԥ ԥшӡоуп иара, џьаргьы ацара аҭахӡам хара, аҿар уажәы, нас, алшара змоу аӡқәа рахь ицоит ихараны, џьара ԥсабарак аҳбандаз ҳәа. Хара ацара заҭаху иара ҳара ишҳамоу аҩыза аҭыԥ. Иахьазы Аҟәатәи ашьхахь ухазгало амҩа ахықәаҿы иҟоу афонтан аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит араҟа ауаа рыԥсы ршьарц азы ишырзаԥҵахо аҭагылазаашьа бзиақәа. Иахьазы иргылоуп асқамқәа, ишәуп аӡыршә ахаҭа. Уажәы аус адулара ҳаҿуп, иаарласны аус ауа иҟаҳҵоит. Иахьазы ара аӡымҩангагақәа аус руӡом, дара рызегьы ибжьысхьеит, иҿыцны ишьҭаҵаны аус аҳарурц ҳагәы иҭоуп, иаарласны сгәы иаанагоит, 10 амшы рыҩныҵҟала уигьы ҟаҳҵоит. Нас иара хыхьгьы уаагьы иҟоуп ажәытә кинотеатр, аԥсабараҿы ахыбра амҭаӡакәа ус иаарту акинотеатр. Убраагьы иҳарҿыцыр ҳҭахуп, уаагьы нас ауаа аҷкәынцәа аҿар ааны абра акиноқәа ирыхәаԥшуа. Ажәакала, абри ҽа ҭыԥк ақалақь зыргәырӷьаша аҿар аамҭа хырхырго аҭыԥны абас иҟаларц ҳҭахуп. Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит афымца лашара амҩангарагьы ишазхәыцуа, ауаа рыԥсы ахьыршьуа аҭыԥқәа рҿы. Араҟа аусурақәа аныхдыркәшалак ашьҭахь ақалақь аҿы арыцқьарақәа зҭаху аобиектқәа рахь ииасуеит. Ара ауаҩы дзааиуа иҟаӡамызт, убас агәам иахысны иҟан. Уажә иахьа абра ихҳаркәшоит арыцқьаратә усқәа. Нас ҳаиасуеит иара ақалақь аҿы, уа иҟоуп адгьылқәа, ауаа рыхьӡ ахуп, дара ирхатәуп адгьылқәа, аха дара аӡәгьы дахылаԥшӡом, абна ахысны иахьыҟақәоу аҭыԥқәа рацәоуп, иара аԥшаҳәа иазааигәаны иахьыҟақәоу. Уахь ҳаиасуеит, убраагьы зегь ҳрыцқьоит. Иаҳҭахуп абри ашықәс иалагӡаны ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абри амаӷ рымбо, агәам кажьны ирымбо, уи даара иуадаҩуп аҟаҵара, аха ҳара хықәкыс иҳамоуп убри аҟаҵара. Аҟәатәи ашьха 40 шықәса раԥхьа иамаз ахаҿра азырхынҳәра уадаҩзаргьы, Аҟәа ақалақь ахадара уи рҽазыршәоит. Иҳәатәуп арахь ихало ауааԥсыра агәам ахьрымԥыхьашәо ишкарыжьуа. Иҟалап, абна иларыжьра аӡәгьы изгәаҭом ҳәа агәаанагара рымазаргьы. Арыцқьарақәа ахьымҩаԥыргахьоу аҭыԥқәа рҿы акәзар, ана-ара агәамсам шкажьу умбарц залшом. Башагьы рымҳәозар ҟалап, иахьыцқьоу есыҽны иахьеилдырго акәӡам, агәам ахькармыжьуа ауп ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра иабзоураны анхамҩаҿы зда ԥсыхәа ыҟам атехника хәыда-ԥсада Аԥсныҟа иааргахьан изныкымкәа. Уажәы ҿыцны 35 инареиҳаны атракторқәеи амыругақәеи Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иарҭеит. Урҭ рхы иахьадырхәо иахьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҳәҳәагақәа, ацәаӷәагатә кәаҭанақәа, ачалтгақәа, ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахәшә ақәҭәагатә техника, еиуеиԥшым атракторқәа уҳәа ақыҭанхамҩаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаругақәа ааганы Гәдоуҭатәи амашьына-трактортә станциаҿы ишьҭоуп. Ари аҩыза аҳамҭа аҟаҵара алыршахеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра абзоурала. Иаагоу атрактор ахқәа зегьы ҳаамҭа иақәшәоит. Урҭ рыԥсҟы зкраны иҟоу ахархәашьа иақәшәарц азы астанциа ахаҭарнакцәа, аспециалистцәа ирзыԥшуп. Абыржәы, уаҵәы, уаҵәашьҭахь еиԥш, Ленинградынтәи иаҳзаауеит абри К-701 ҳәа иоуа, ари компиутеруп азыҳәаны алекциақәа ирзаԥхьоит абра атрактористцәа иақәтәараны иҟоу, иддырҵоит иҟаҵатәу зегьы. Егьи Москвантәи иаауеит апредставительцәа, абыржәы ахыршаҽны иааиуазар ҳәа ҳрызԥшуп. Убарҭгьы нас абра ирбо, ираҳауа аҽакы Урыстәылантәи аподарок иҟарҵаз Аԥсны азыҳәан ҳәа абра иддырбоит, Краснодарынтәи иаауеит, абарҭ апредставительцәа рызынтәыкгьы абра иҟазаауеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иамаз атехника хәышықәса ҿҳәарас иамазҭгьы, 13 шықәса иреиҳаны аус адыруан. Атехника ҿыц аиуразы алшара ахьыҟамыз азы уи ала ицәаӷәон. Уажәнатә аусзуҩцәа алагахьеит атехника ҿыц аизгара. Дасу иаҭаху иахьаҭаху иаԥыршьуеит. Хаҭала акәаҭанақәа ԥшьба ыҟоуп: ахәшә ақәҭәагатә техника 17, ақәҭәагатә техника иалнаршароуп аԥҭқәа рнырҵәараҿы алҵшәа бзиақәа раашьҭра. Ари ахәшә ақәызтәу, ари иара ахала иақәнаҭәоит. Аӡы еилырхны илҭоуҭәоит, иаргьы еилнархоит уа, нас лечить ахы ҟауҵоит, нас ари ажь лечить ҟанаҵоит, егьи ахә иауҭаху ашәыр ҟанаҵоит, иара 8 метрак иаршәуеит. Ганха аҩадагь аладагьы хабагьы хәыра ихыҭәҳәа идәықәуҵоит. 27 иреиҳаны атракторқәеи амаругақәеи Аԥсныҟа иааргаз лассы араионқәа рахь еихыршоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Вианор Ерасҭ-иԥа Қапба. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, офтальмолог, 1979, 1982 шықәсқәа рзы Аԥснытәи АССР агәабзиарахьчара аминистрс иҟаз. 1980, 1985 шықәсқәа рзы Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет дадепутатын. Вианор Ерасҭ-иԥа убасгьы напхгара азиуан атуризм азы Аԥснытәи ахеилак. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леир алшоит, уахынла 17, 22, ҽынла 24, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.